Уӕ хорз нӕ зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕут ног хабӕрттимӕ информацион рауагъд абоны. Президент Гаглойты Алан фембӕлд Зиулет ӕмӕ йӕм хӕстӕг хъӕуты цӕрджытимӕ. Дзырд цыд, цӕрджытӕ цы фарстаты тыххӕй тыхсынц, уыдоныл. Сӕ сӕйрагдӕр, ома, фӕндаджы уавӕр ныридӕгӕн скъуыддзаггонд цӕуы. Абон президент Гаглойты Алан фембӕлд Зиулеты хъӕуон администрациимӕ цы хъӕутӕ хауы, уыдоны цӕрджытимӕ. Фембӕлд уыд Уелиты хъӕуы, дзырд цыд проблемон фарстытыл ӕмӕ сӕ гӕнӕнуӕвгӕ рӕстӕгыл аскъуыддзаг кӕныныл. Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Алан фехъусын кодта, кӕй йӕм бахатыдысты Принеу, Зиулет ӕмӕ Уелиты хъӕуты цӕрджытӕ сӕ сӕйрагдӕр проблемӕ фӕндаджы уавӕр фӕхуыздӕр кӕныны нысанӕн. Республикӕйы сӕргълӕууӕг Гаглойты Алан абон бынаты федта цӕрджыты проблемӕтӕ. Фӕндагыл ныридӕгӕн дӕр кусын райдыдтой районы цӕрӕнуатон-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ президенты хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ. Дӕлиауынӕвӕтӕн фӕхӕрд кодта мӕхӕдӕг дӕр чи зоны уыд росыдысты тумужег редек охыр райдыдта. Иннӕ техника дӕр росы. Алчидӕр ӕй ӕмбары, уыйас фадат нӕм одновременно ӕртӕрансы, цыппарансы ӕмӕ фӕлӕвӕртӕ хурнисӕгги архайдтой фӕсӕрибар сты. Ӕмбарӕм ма тынг дзӕбӕх ӕмбарын ӕз дӕр лӕппутӕн у, фӕлӕ афтӕ куы нӕ фӕнды кӕнӕн уыди асӕрды дӕр уыди ирӕттӕ бахатыды сутӕрттӕ афтӕ ничи зӕгджын хъусты фӕрстӕ уыди уӕддӕр йӕ фӕлӕ фехӕлын байдӕ шалдӕр къӕвдайы фагусвӕймӕ зымӕгы та дыууӕ хатт тагъддӕр хӕлы уӕддӕр. Объекты дӕрддзӕг у 80 километры онг, калынц лыстӕг хуырдур ӕмӕ раст кӕнынц фӕндаджы уӕлцъар. Ируолӕй куыд ӕмбӕлофтолӕй рост скӕнджыстӕм, фӕлӕ нӕ хъуыдытимӕ нӕ Суслонимӕ, депутатимӕ дӕр размӕ ныхас кодтам, имӕ зӕндавӕй мӕнӕ Корнисы фӕндагӕн куыд рымысыдыстӕм. Чи зоны, йыл иу ӕххӕст нӕ кӕнӕм, фӕлӕ нӕ пълӕнтты сындӕггай цӕмӕй иу асфальт скӕнӕм, уый дӕр. Фӕндаг цалцӕг цӕуы Аунеуӕй Зиулеты хъӕумӕ. Районы администрацийы ацы куыстытӕн дзуапп чи дӕтты, уыдонӕн президент бахӕс кодта, цӕмӕй спайда кӕной хорз боныгъӕдтӕй ӕмӕ 4-5 боны мгъуыдмӕ бакӕной сӕйраг куыстытӕ. Ирын Хуыцауӕн бузныг мӕнӕ боныгъӕд номон мӕ сыппар бон хъуамӕ срастуа ӕмӕ мӕнӕ зымӕгы дӕргъы сӕ машинӕтӕ ма пырх кӕнын. Стӕй уалдзӕгы исты мыстыстӕм, мӕ исты кӕнджыстӕм дӕр гӕнӕн нын нӕй. Зиулеты хъӕуон администрацийы сӕргълӕууӕг Дзуццаты Лариса куыд банысан кодта, уымӕ гӕсгӕ фӕндаджы уавӕр дӕргъвӕтин рӕстӕг ӕвзӕрын кӕны зындзинӕдтӕ куыд шофыртӕн, афтӕ фистӕгӕй цӕвджытӕн дӕр. Ӕмӕ ныр фӕндаджы уавӕрмӕ хъусдард здӕхт кӕй ӕрцыд сӕ куырдиаты хӕдфӕстӕ, уый та у ӕхсызгон цау. Президент Гаглойты Аланимӕ фембӕлдӕй ӕрӕмбырдуӕвджытӕ баззадысты райгондӕй, ахӕм хъусдард сӕм кӕй аздӕхта, уый тыххӕй. Ос фӕндаг иу кӕнӕ сыппӕрдӕс хъӕуы. Зиулецик советы сыппӕрдӕс хъӕуы. Мӕнӕн тынг ӕхсызгон у, Знауыры къуха кӕй рывнӕлдта йӕ арӕзтадмӕ. Мӕ стыр бузныг уын Алан Эдуардовичӕн дӕр, Налал Тамузовичӕн дӕр. Ошо фӕндагыл ахӕм хъӕпӕнтӕ сходын байдта мӕ зымӕгыл ӕртыгай мӕ сыппаргай сахаттӕ мӕнӕ лӕппутӕ дӕр позланчмӕ вӕййы тынг проблемон чи мӕсты дӕр свӕййы. Херын куы йӕ ныххафой асафон мӕсты ниттӕ калад схъуыды кӕнынмӕ ахӕм проблема нал уыди. Центральный фӕндаг уымӕ стӕй дӕхи хъӕумӕ къахӕй дӕр можно Уавӕрӕй пайдагӕнгӕ ма цӕрджытӕ президентӕн радзырдтой, цы проблемӕтыл ма мбӕлынц, уыдоныл. Уелиты хъӕуы цӕрӕг Гӕбӕраты Альберт республикӕйы сӕргълӕууӕгмӕ бахатыд телефоны бастдзинад сӕм къуыхцытимӕ кӕй кусы, зӕгъгӕ, ахӕм фарстимӕ. Дзырд цыд республикӕйы иунӕг бастдзинады оператор Мегафоныл. Фарст кӕмӕ хауы, уымӕ фӕхӕццӕ уыдзӕн ӕмӕ ввахс рӕстӕджы скъуыддзаг дӕр хъомӕ ӕрцӕуа, баныфсӕвӕрдта президент Гаглойты Алан. Кӕмдӕр тохсы, ерын мӕнӕ мӕнӕ тӕлӕумсӕры. Ерын хом охсы, фӕлӕ мӕнӕ гиту дӕлӕуисрон никуы охсы. Иу фӕджвет росӕгӕмӕн олох. Къухфысты алчидӕртӕм бахостым мӕ ничи. Семӕ ныхас кӕнджыстӕм къуырисӕры нӕуидӕр нын фембӕлд хъуымӕ уа ерын мӕн азы кӕртмӕ ошы фарста сывӕрджыстӕм. Шо бохизӕд гыццылодем ма куы фӕтыхсад дӕр связкӕ. Уымӕй уӕлдай ма президент Гаглойты Алан цӕрджытӕн фехъусын кодта, ӕмбӕлон хъусдард здӕхт кӕй цӕуы бынӕттон телеалӕвӕрдтӕ куыд ӕвдисынц, уыцы хъуыддагмӕ дӕр ӕмӕ хорзырдӕм ивындзинӕдтӕ кӕй бандавдзысты Знауыры районы цӕрджытыл дӕр. Телевиденийы тыххӕй бахатыдысты, кӕд уӕм нӕ фехъуысти, уӕд уын ӕй мӕхӕдӕг дӕр зӕгъын. 700 спутниковый тарелкӕуыл 43 каналджи бесплатныйтӕ. Иу сом дӕр ын нӕдӕр ерын, нӕдӕр дарддӕр 43 канал ӕвдисы бесплатномӕ. Алы районӕн дӕр, уӕртӕ Жавы районӕй райдыдтой вӕрын. Ардӕм дӕр, гыццыл дӕр ма дызӕрдыг кӕнут, нӕмӕнгӕй дӕр фӕхӕццӕ. Фӕхуыздӕр кӕнинаг ма у нуазыны доны уавӕр дӕр. Фӕзыхъӕуы президент бынаты бахӕс кодта Знауыры районы администрацийы сӕргълӕууӕг Гобозты Аланӕн, цӕмӕй фембӕла паддзахадон унитарон куыстуат Водоканал-ы генералон директор Сиукъаты Иванимӕ. Иумӕ ӕркӕсой проблемӕ аскъуыддзаг кӕныны фадӕттӕм ӕмӕ йын фехъусын кӕной, цы саразӕн ис, цӕмӕй цӕрджытӕм дон цӕуа куыд ӕмбӕлы, афтӕ уый тыххӕй. Ам доны проблема. Умея то фенут, на сте уже шатта предложение. Шеджика ворозын примерно шофера сабокавджимна. Дзырд ма цыд пенситӕм, ӕндӕр ӕрвылбонон проблемӕтыл. Президент ныфс бавӕрдта, иу фарст дӕр ӕнӕхъусдардӕй кӕй нӕ баззайдзӕн, уымӕй. Кокойты Анжела, Бететы Али, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Традицимӕ гӕсгӕ ӕрвылаз дӕр нӕ республикӕйы Уӕрӕсейы минӕварад ауадзы бӕрӕгбонон мадзал. Минӕварады назбӕлас та арӕзт ӕрцыд ныр дӕр. Сывӕллӕттӕн равдыстой аргъау «Маруська». Абон бирӕ сывӕллӕттӕ ӕрӕмбырд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварад цы ногазон бӕрӕгбоны равдыст бацӕттӕ кодта, уырдӕм. Минӕварады назбӕлас у ӕрвылазон мадзал, рагӕй сси ӕцӕг ногазагъоммӕйы традици. Бӕрӕгбонон мадзал уагъд ӕрцыд паддзахадон драмон театры зал. Цыбыр рӕстӕгмӕ байдзаг ӕцӕг кӕлӕнгӕнӕг ӕмӕ бӕрӕгбонон зӕрдӕйы равгӕй. Сывӕллӕттӕн ӕвдыст ӕрцыд сӕ иу уарзондӕр аргъӕуттӕй иу Маруська. Тепло, тепло. Ты мне честно как на духу. Тепло тебе? Тепло, дедушка, тепло. Сывӕллӕттӕ стыр цымыдис ӕмӕ мидбылхудтимӕ кастысты аргъаумӕ. Спектакль размӕ сывӕллӕтты хъӕлдзӕг кодтой сӕ уарзон зымӕгон фӕлгонцтӕ Митын Дада ӕмӕ Митын чызг. Сабиты къухӕмдзӕгъд уыд дӕргъвӕтин ӕмӕ хъарм. Бӕрӕгбоны кӕрон сывӕллӕттӕн се ппӕтӕн дӕр радтой ногазон лӕвӕрттӕ, сӕ цӕсгӕмттӕ цинӕй ӕрттывтой, рагӕй кӕм ӕнхъӕлмӕ кастысты, уыцы лӕвӕрттӕ исгӕйӕ. Соттиты Фатима, Медойты Ринат, Тадтаты Заринӕ, информацион рауагъд «Абон». Информаци ӕмӕ мыхуыры комитеты уыд Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады консулон хайады сӕргълӕууӕг Максим Алешины брифинг. Уый информаци радта 14-азон кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ӕхсӕнадӕмон паспорттӕ райсыны фӕдыл. Ӕрдзырдта ма бафидын ын цас хъӕуы йӕ райсыны ӕмгъуыдыл ӕмӕ бамбарын кодта куырдиат бадӕттыны рӕстӕджы уагӕвӕрдтӕ. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады консулон хайады сӕргълӕууӕг Максим Алешин раныхас кодта Цхинвалы ӕнахъом сывӕллӕттӕн арӕныл ахизыны уагӕвӕрдмӕ ивындзинӕдты тыххӕй. Уый банысан кодта, 14 азы онг кӕуыл цӕуы, уыцы сывӕллӕттӕн ныр кӕй хъӕуы паспорттӕ исын, фӕлӕ райгуырды тыххӕй ӕвдисӕндар баззайы ахсджиаг документӕй. Ацы ногдзинӕдты сӕйраг нысан у сывӕллӕтты ӕдасдзинад бахъахъхъӕнын. Прежде всего, новые правила въезда детей в возрасте до 14 лет принялись в связи с повышением безопасности и унификацией правил с международной практикой. И главная цель этого – безопасное контролируемое пересечение границы детьми. У паспорта, как вы знаете, более высокая степень защиты, а также там имеется фотография несовершеннолетнего, в отличие от свидетельства о рождении, что значительно усложняет незаконный вывоз ребенка без разрешения родителя, а также помогает в борьбе с торговлей детьми. Сывӕллӕттӕн паспортты ӕнӕмӕнгхъӕуӕг ног домӕнтӕ хауынц ӕрмӕстдӕр Уӕрӕсейы Федерацийы ӕмбӕстӕгтӕм. Хуссарирыстойнаг ӕмбӕстӕгтӕй ӕрмӕстдӕр республикӕйы ирон паспорттӕ кӕмӕн ис, уыдонӕн арӕныл ахизыныл фӕткӕвӕрд баззайы ӕнӕивгӕйӕ. При путешествии вместе с загранпаспортом все равно необходимо продолжать брать с собой свидетельство о рождении. Оно необходимо для подтверждения родства с ребенком, особенно если у вас с ребенком разные фамилии. Также свидетельство о рождении может понадобиться для решения различных медицинских и административных ситуаций. Например, размещение в гостинице. Максим Алешин ма банысан кодта, сывӕллон балцы ӕнӕ ныййарджытӕй куы цӕуа, уӕд развӕлгъау нотариалон разыдзинад райсын кӕй хъӕуы, уый. Если ребенок пересекает границу не с родителем, а с сопровождающим, остается необходимость оформления родителями согласия на выезд. То есть, если бабушка, например, едет с ребенком, либо ребенок в составе какой-то группы едет, например, на международные соревнования, или участвуют в рамках каких-то культурных программ вместе с художественным руководителем, обязательно оформляется родителями нотариально свидетельство на разрешение на выезд ребенка с территории Российской Федерации. Уӕрӕсейы ӕмбӕстаджы мидӕггагон паспорты тыххӕй дзургӕйӕ, кӕцы лӕвӕрд цӕуы 14 азы ӕмӕ уымӕй хистӕр кары адӕмӕн, Алешин банысан кодта, уый кӕй баззайы ӕцӕг документӕй Уӕрӕсейӕ Хуссар Ирыстоны территоримӕ бацӕуынӕн. Хочу подчеркнуть, что наличие внутреннего паспорта тоже обязывает в любом случае до 18 лет иметь при себе свидетельство о рождении, поскольку до 18 лет дети не могут путешествовать без официального представителя. Либо тогда надо оформлять свидетельство о разрешении на выезд с прописанием в нем, что родители разрешают ребенку путешествовать самостоятельно. Это возможно. То есть при оформлении пусть родители это учитывают. Это очень важно. Уый бамбарын кодта, цӕмӕй минӕварады официалон сайтыл ӕмбӕстӕгтӕ развӕлгъау базоной ӕнӕмӕнгхъӕуӕг документты ӕххӕст номхыгъд. Все документы, и не только по оформлению загранпаспорта, вы можете найти на нашем сайте официальном. Алешины ныхӕстӕм гӕсгӕ, Хуссар Ирыстоны 14 азы онг кӕуыл цӕуы, ахӕм сывӕллонӕн паспорт райсыны аргъ лӕууы 1233 сомы, Уӕрӕсейы та ахӕм лӕггад у 1000 сомы. Алешин банысан кодта, Хуссар Ирыстойнаг цӕрджытӕн кӕй ис зынгӕ хуыздӕр фадӕттӕ документ саразынӕн. Максим Алешин банысан кодта, консулады кусджытӕ иу бон кӕй райсынц 30 кӕнӕ 40 курдиаты. Уый ма банысан кодта хуссарирыстойнаг цӕрджыты активондзинад ӕмӕ ацы процедурӕйы ахсджиагдзинад. Алешин ӕрсидт ӕмбӕстӕгтӕм, цӕмӕй куыд сывӕллӕтты, афтӕ хистӕрты паспорты фӕуды ӕмгъуыдмӕ сӕ хъус дарой. Берегите свое и наше время, поскольку людей сейчас действительно много, и очень важно, чтобы люди приходили подготовленные к приему. Если пришел подготовленным, на всю процедуру уходит не больше 10 минут. Дипломат ма банысан кодта, Уӕрӕсейы ӕмбӕстӕгтӕн бар кӕй ис дыууӕ фӕсарӕйнаг паспорты дарын, ома дӕсазон биометрион паспорт ӕмӕ фондзазон паспорт. Ног паспорт райсынмӕ гӕххӕттытӕ хъуамӕ бадӕттой ӕхсӕз мӕйы кӕнӕ афӕдз раздӕр йӕ фӕуыны ӕмгъуыдмӕ. Сывӕллӕтты паспорттӕ райсынмӕ бирӕ курдиӕттӕ кӕй бацыд, афтӕ ма ног азы бӕрӕгбӕттӕ кӕй ӕрыввахс кӕнынц, уый тыххӕй консулон хайад дыууын фарастӕм ӕмӕ ӕртынӕм декабры кусдзӕн сывӕллӕттӕн паспорттӕ раттыныл. У нас преимущество немножко мы в связи с большим обращением положено паспорт делать до месяца ребеночку. Мы стараемся сделать 7-10 дней. Алешин бамбарын кодта, сывӕллӕттӕн фӕсарӕйнаг паспорттӕ кӕй домынц, уыцы ног уагӕвӕрдтӕ кӕй бандӕвтой ӕрмӕст Хуссар Ирыстоныл нӕ, фӕлӕ Абхаз ӕмӕ Белоруссийыл дӕр. Хуссар Ирыстоны Уӕрӕсейы минӕварады консулон хайад кусдзӕн ӕртынӕм декабрмӕ. Тыбылты Эльвира, Остъаты Зауыр, Ӕрсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ацы азы бакӕнгӕ куыстӕн хатдзӕгтӕ сарӕзтой Дзау ӕмӕ Знауыры районы къухдариуӕггӕнджытӕ, уыдон сӕ куысты фӕдыл радзырдтой журналисттӕн. Сӕ иумиаг пресс-конференцийы уыд нӕ уацхӕссӕг Оттаты Алена. Пресс-конференцийы рӕстӕджы Дзауы районы администрацийы сӕргълӕууӕг Тыбылты Ванда лӕмбынӕг ӕрдзырдта ацӕугӕ азы ӕнтыстытыл. 2025 азы нывӕзт ӕнтыстджынӕй ӕххӕст ӕрцыд. Сӕ сӕйрагдӕрыл банымайӕн ис газификацийы хъуыддаг. Ацы аз бантыст Хуыцъейы хъӕумӕ газ бауадзын, Гуфтайы хъӕумӕ дӕр хиды онг уагъд ӕрцыд. Проблемӕйыл дарддӕр дӕр куыст цӕуы. Хаселнын пъланы хаст цыдӕриддӕр куыстытӕ уыди, уыдон нын арӕзт ӕрцыдысты. Рӕстӕгыл сӕ сарӕзтам. Уыййеддӕмӕ нын внеплановый куыстытӕ дӕр уыди. Ӕмӕ къӕвда куы руары, колосы фӕндӕгтӕ тоннӕгай аразинаг фӕвӕййын байдымӕджы. Гъе иуылдӕр зонӕм, что уый размӕ залы поселокӕн йӕхи хуылфы газ уагъд ӕрцыди адӕмӕн сӕхи тыхты фӕрцы. Ну, хсайы ӕртымбыл кодтой, бауагътой. Ӕмӕ-иу газ бауагътам хӕдзӕрттӕм. Ну, и сӕрджытӕ сӕхуыдтӕг. Фӕлӕ нын херын уже ӕртадзы мидӕг хицауад баххуыс кӕны трубайӕ дӕр, кусджытӕй дӕр. Ӕмӕ сӕ аразӕм, нӕма сӕрджытӕ ницы баххуыс кодтой Хуыцъейы дӕр. Фӕлӕ хӕдзӕрттӕм уже куы азой, уӕд уже уый сӕхи расход уыди. Иннӕ хорз хабар та уый у, ӕмӕ ацы аз кӕронмӕ арӕзт ӕрцыд поселочы скъолайӕн йӕ уӕлӕмхас арӕзтад. Бӕстыхайы уыдзӕн хӕрӕндон, уӕлӕмхас кълӕстӕ ӕмӕ ӕрмадзтӕ. Арӕзтадыл куыст цыдис 3 азы дӕргъы ӕмӕ кӕронмӕ фӕцис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый махӕн у ӕхсызгон хъуыддаг, загъта Тыбылты Ванда. Ацы аз нын уыдис скъолайы Главный дӕр пристройка нын реконструкция Дзавской средней школы. Мӕнӕн ащиаз фӕрси, ну, инвестпрограммӕйӕн арӕзтам ӕй нӕхи тыхтӕй, мӕ ӕртӕ азы размӕ райдыдтам, мӕнӕн ащиаз фӕрси нӕ фӕрӕзтӕй куыд уыдысты азӕй-азмӕ, афтӕ арӕзтам. Ӕмӕ ма нӕ иуыл тыхтӕ тасты, нӕ фӕрӕзтӕм гӕсгӕ хицауады фӕрсы дӕр газы проблемӕ нын и. Ӕмӕ цӕхӕлдон азӕй-азмӕ нӕ бон куыд у, афтӕ аразын байдайӕм. Дзауы районы администрацийы къухдариуӕгад ӕмӕ бантыст центры уӕлӕмхас фӕндӕгтӕй сӕ иу сасфальт кӕнын дӕр. Фӕндаг 30 азы дӕргъы уыд мӕгуырау уавӕры. Уыди нын районы асфальт, центры нын уыди автостоянка, уый дӕр нын ссӕдз ӕрцыди. Объездной фӕндаг нын ссыди центры усы фӕндаг рагӕй ссыди ууылты. Ссӕдзӕй сасфальт кодтам уый дӕр, нӕхицӕн дӕр фенцондӕр и, сӕрджытӕн дӕр фенцондӕр и. Знауыры районы администрацийы къухдариуӕгадӕн дӕр бантыст сӕ нывӕзт сыххӕст кӕнын. Сӕйрагдӕр ӕнтыстыл банымайӕн ис, районы цӕрджытӕй 80 бинонтӕ ифтонг кӕй ӕрцыдысты ног фатертӕй. Афтӕ ма президент Гаглойты Аланы хӕслӕвӕрдмӕ гӕсгӕ Бехъмарӕй Хъорнисмӕ цы фӕндаг цӕуы, уый асфальтгонд ӕрцыд. Районтӕ сӕ плантӕ почти вӕнчивдӕр иухуызон. Фӕндӕгтӕ, дӕттӕ, рухсытӕ, планировка ӕрцыдысты хъӕутӕ. Капитальный ӕрцыдис Сикъоты хъӕуӕй хонынч, засыпка ӕрцыдис, куыд ӕмбӕлы, афтӕ арӕзт ӕрцыдис. Афтӕмӕй ма мӕ фӕнды зӕгъын, сомихуыз дӕр ӕссӕдз нӕ районы мидӕг ӕрцыдис асфальт Бехъмарӕй Хъорнисмӕ. Корпустӕ нӕм 18 квартирный корпус нӕм арӕзт ӕрцыдис. Комиссия бакуыстой, уӕззау куыст уыди, зӕй алхатт дӕр зӕгъын байдайон. Комиссиямӕ комгӕ дӕр ничи кӕнын байдайы. Фӕйнӕргецӕ адӕм фхӕрын байдайынц, мӕнӕ сӕ нӕ радтой, мӕнмӕ ӕмбӕлди, мӕнмӕ не мбӕлди, афтӕмӕ. Хуыцау фӕсвидар скъуыдджаг ӕрцыдис. Многодетный семьятӕ бацыдысты цыппар сывӕллонимӕ, фондз сывӕллонимӕ. Мӕнӕн ӕм ахӕм семьяйӕн дӕр баххуыс кодтам, кӕсы СВО. Молодой лӕппу фӕзиани, йӕ сывӕллӕттӕ сизӕрӕй баззадысты, уыдонӕн дӕр ӕвзаг корпусы мидӕг хӕзар квартирӕ рахицӕн кодтам. Фӕндӕгты ӕдде ма нӕм уличный освещение дӕр 111 плафон вӕрд ӕрцыди хъӕуты мидӕг, 250 лампочка нын ивд ӕрцыди. Мӕ ма нын, афтӕ ма нӕм чи бахатын байда, нӕ пъланӕтти ӕмӕ ма нӕ бон куыд уӕм байда, фӕсвӕд хъӕутӕ чи сты, уыдонӕн дӕр ӕххуыс кӕнын байда. Районы 14 хъӕумӕ цалцӕггонд ӕрцыдысты фӕндӕгтӕ. Цадӕггай скъуыддзаг цӕуы районы цӕрджыты нуазыны донӕй сифтонг кӕныны проблемӕ. Стӕй уынгты рухсытӕ бакӕнын, зӕронд плафонтӕ ногтӕй раивын ӕмӕ ӕндӕртӕ. Ототы Алена, Коцты Аида, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд «Абон». Ӕмгуыстады фӕдыл дзырд цыд Уӕрӕсейы зонындзинӕдты центр Машук ӕмӕ паддзахадон университеты хсӕн. Уый фӕдыл бафыст ӕрцӕудзӕн бадзырд дӕр. Зӕгъгӕ, уый фадат ратдзӕн фӕстиуӕгджын куыстӕн. Пресс-центр «Спутник»-ы уагъд ӕрцыд видеоконференци Уӕрӕсейы зонындзинӕдты центр Машук ӕмӕ Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты хсӕн ӕмгуыстады бадзырд бафыссыны фӕдыл. Видеоконференцийы хайад истой Хуссар Ирыстоны паддзахадон университеты ректор Тедеты Вадим ӕмӕ зонындзинӕдты центр Машук-ы генералон директор ӕмӕ Уӕрӕсейы ӕхсӕнад «Знание» генералон директоры хӕдивӕг Антон Сериков. Видеоконференцийы рӕстӕджы уынаффӕ цыд дыууӕ ахуырадон уагдоны хсӕн ахсджиаг темӕтыл. Тедеты Вадим банысан кодта, зӕгъгӕ, ахӕм бадзырдтӕ бафыссын нӕ студенттӕ фылдӕр фадӕттӕ дӕттынц алыварсонӕй райрӕзтӕн. 9 декабря текущего года произошло важное в истории Юго-Осетинского государственного университета событие. Было подписано соглашение между генеральным директором Центра знаний «Машук» Антоном Владимировичем Сериковым и Юго-Осетинским государственным университетом. Безусловно, это даст большие возможности студенческой молодежи республики и такие интересные программы, которые образовательные, вот, программы в сфере молодежной политики, это все для нас интересно и все будет реализовано. Антон Сериков та банысан кодта, зӕгъгӕ, йын ӕхсызгон у Хуссар Ирыстоны паддзахадон университетимӕ ӕмгуыст кӕнын ӕмӕ ма банысан кодта, зӕгъгӕ, сӕм ис бирӕ нывӕзтӕ Хуссар Ирыстонимӕ иумиаг ахуырадон куысты фӕдыл. Запуск большой программы, международной программы для директоров образовательных организаций. И я думаю, что в том числе Коллеги из Южной Осетии могли бы стать участниками этой программы. Мы ждем, вместе с Министерством просвещения мы должны ее запустить. Вот мы обязательно вернемся. И в этом смысле наши коллеги из Юго-Осетинского университета станут, ну, неким такими нашими проводниками в этом мире образования Южной Осетии. Тедеты Вадима банысан кодта, зӕгъгӕ, кӕй фӕнд кӕны Уӕрӕсейаг ӕхсӕнад Знание-имӕ дӕр ӕмгуыстады бадзырд бафыссын 2026 азы. Я хочу проанонсировать, что буквально во второй половине января будет подписано двустороннее соглашение с руководством Общества знания, Российского общества знания и Юго-Осетинским госуниверситетом. Я планирую выезд в Москву именно для подписания этого важного для нас соглашения. И то, что Антон Владимирович сам состоит в этой организации, вот, и еще и вот это тесное сотрудничество нам позволит еще более эффективно уже взаимодействовать. Уӕрӕсейы ахуыргӕнӕндӕттимӕ ахӕм ӕмгуыстад студенттӕн дӕтты фылдӕр фадӕттӕ. Цоциты Фатима, Коцты Рауль, Рсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Рӕзгӕ фӕлтӕры хъомыл кӕныны хъуыддагмӕ стыр хайбавӕрд бахӕссыны тыххӕй Коммунистон парти схорзӕхджын кодта къорд ахуыргӕнӕджы. Уыдон рӕдауӕй сӕ зонындзинӕдтӕ дӕттынц фӕсивӕдӕн, афтӕмӕй хорз фидӕн цӕттӕ кӕнынц республикӕйӕн. Коммунистон партийы офисы уагъд ӕрцыд хорзӕхтӕ дӕттыны церемони. Хуынд ӕрцыдысты интеллигенцийы минӕвӕрттӕ, кӕцытӕ бирӕ азты дӕргъы сӕ цард снывонд кодтой рӕзгӕ фӕлтӕримӕ куыстӕн. Коммунистон партийы сӕрдары хӕдивӕг Хъуылымбегты Доменти бузныг загъта уазджытӕн сӕ удуӕлдай куысты тыххӕй. Бузныг зӕгъӕм, афӕдз дӕргъы рӕсугъдӕй, уӕхскуӕзӕй, зӕрдиагӕй Ирыстонӕн кӕй фӕлӕггад кодтат ирон фӕсивӕды хъомыл кӕныны хъуыддаджы бирӕ хайад кӕй исут, рӕсугъд хайад кӕй исут. Ай тыххӕй нӕ фӕндыди мӕ ӕрбамбырд кодтаиккам, афтӕ мӕ бузныг загътаиккам. Интеллигенцийы минӕвӕрттӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты 80 азы юбилейы цытӕн майданӕй. Кӕй схорзӕхджын кодтой, уыдоны хсӕн уыд Басаты Лев Хазбийы фырт дӕр. Уый бирӕ азты дӕргъы йӕ зонындзинӕдтӕ лӕвар кӕны паддзахадон университеты студенттӕн. Йӕ фыд Басаты Хазби дӕр уыд Стыр Фыдыбӕстӕйы хӕсты ветеран. Один из заслуженных ветеранов Великой Отечественной войны. Ма фӕскомцӕдисы рӕнхъыты куы куыстон, нын тынг бирӕ ӕххуыс кодта мӕнӕ хӕстон-патриотикон ӕгъдауыл хъомыл кӕнын сывӕллӕтты тыххӕй. Нын алы мероприятийы дӕр хайад иста, хӕсты стыр хайад иста, уыдон тыххӕй чингуыты фыстыты дӕр, дӕр мӕ йын йӕ хъуыддаг, йӕ фарн йӕ хъӕбул рӕсугъдӕй хӕст кӕны, дарддӕр кӕны. Спасибо всем, кто вспомнил об этом, обо мне. Эта награда мне знаменательна, знаете, в каком отношении еще? Ровно в этом году исполняется 55 лет, когда я вступил в коммунистическую партию. Юбилейный год, в 70 году я вступил. Ӕрӕмбырдуӕвджытӕ се ппӕт дӕр куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ныридӕгӕн сӕ бӕллиц у, цӕмӕй сӕрмагонд хӕстон операцийӕ нӕ хъайтар лӕппутӕ ӕрыздӕхой сӕрыгас ӕмӕ уӕлахизимӕ. Профессор Битарты Зоя ӕрымысыд хӕсты уӕззау бонтӕ. Мӕ фыд куы ацыди, акодтой йӕ фронтмӕ, уӕд ӕз гуыбыны баззадтӕн. Мӕ куы фӕзындтӕн, уӕд йӕм мӕ мад ныффыста: Мӕ афтӕ Зоя дамы сывӕрут мӕ чызгы. Мӕ мын мӕ фыд сывӕрдта уыцы ном, фӕлӕ мӕ фыд нал раздӕхтис, бӕрӕг сӕ фӕцис. Абон дӕр агурӕм, фӕлӕ ма ницы бӕрӕг цӕуы. Жанна мын тынг стыр ныфсытӕ ӕвӕры, ӕмӕ дарддӕр цы уыдзӕн, уый фенӕм. Уый фыццаг. Дыккаг та уый, ӕмӕ мӕнӕ ме фсымӕры лӕппу фӕндзайӕстӕм ӕфсӕддон хайӕ ис Украинӕйы. Уый дӕр у хӕцы генер ӕмӕ афтӕ гыццылмӕ ме рфыг куы сызмӕлы, уӕд фӕтӕрсын виппайды. Зынгӕ йӕ лӕггӕдтӕ фӕсивӕды хъомыл кӕныны хъуыддаджы профессор Плиты Гацырӕн дӕр. Ахуыргонд ацы аз нысан кӕны йӕ 90-ӕм азы юбилей. Гацыр Гавриловичӕн цы хайбавӕрд и не хсӕнады, нӕ бӕстӕйы рӕзты дӕр, не хсӕнады размӕцыды дӕр, нӕ ирон литературӕ, нӕ ирон ӕвзагы раз дӕр, нӕ ирон зӕрдӕйы раз дӕр, уый алчидӕр зоны. А сейчас 90 лет дестина. 90 лет человеку, 70 с чем-то лет он посвятил вот этой работе. Юбилейон майдантӕ райстой бирӕ аккаг ахуыргӕндтӕ. Коммунистон партийы уӕнгтӕ куыд банысан кодтой, уымӕ гӕсгӕ ацы хӕрзиуӕгон хъуыддаг дарддӕр дӕр конд цӕудзӕн. Черкъоты Регина, Куыдзеты Азӕмӕт, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд абон. Дарддӕр базонгӕут нӕ республикӕйы суткӕйы дӕргъы цахӕм боныгъӕд уыдзӕн, уыимӕ. Республикӕйы уыдзӕн хурбоныгъӕд. Знауыры районы бонӕй уыдзӕн 6 градусы, ӕхсӕвы та 2 градусы уазал. Дзауы районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 0. Къуайсайы бонӕй 4 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ленингоры районы бонӕй 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр бонӕй уыдзӕн 5 градусы, ӕхсӕвы та 1 градус уазал. Ахӕм уыдысты нӕ абоны хабӕрттӕ. Нырды фембӕлдмӕ эфиры.